Mamá, me voy a mejorar. Si te vas a mejorar, hijo. Ay, recuerdo cuando me lastimé. Bueno, ahora traemos el cable y el Roku y lo enchufamos. Espera, ¿qué fue esa chispa? Mucho más tarde. Kiosco. Hola, señor, me gustaría comprar un iPhone. Por supuesto, aquí tiene, gracias. Mucho más tarde. Tengo un iPhone. Hola, Pu.